Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi military de asé, ziyán Arkan Bey News e banoti goríyore ziyán hóborore civilian or uore tuli diyore leikké, yían de asé sóiyi honnán de yían military e turi ainno. Ziyán Arkan Bey News e civilian maijjé buli hoiyóre de asé elzam lagaiyé ARSA r uore, yían military e de asé taza rag gorí sunzeng goríyore ki leikké de? Hoódde Mondur mazé racon fottor zibá dhahañt fañti Mog bagi asé, Akrem ba e zibá niki asé Mog bagi, ítaralla racon fottor anédde garí yíanoré ARSA ye maijjé dé, hámla goijjé dé. Buijjó né mor báiyain? Toi ebar añárar Ruáingga zubanor mazé de asé post ainní buli hoiyóre, funzeng hísabe, nomuna hísabe, civilian mari daháiye buli hoiyóre, ziyán hóbor hoiyé, yían añáralla hoddúr nuksani de yían nizoré nize onorá báfi soóna, náki aññí buzí nofaridde? Sóiyi hóbor tó military e tuli ainné. Ziyán garíre ARSA ye maijjé buli hoi Mog bagiye tuillé, yían de asé Mog bagilla racon anédde, racon fottor loi ódode maiyafua zibá asé, ibáye Mog bagir maiyafua. Zun beçain asé, úno Mog bagir, Mog bagi ókkol racon háñdai búriyore Mog bagir gáñthir mazé loi zadde, yíanoré ARSA ye mariyore tosnos gorí diyé dé. Yían military e de asé cúndor gorí sóiyi report loiyore aní diyé diya. Hétolla mor báiyain, yían behétor de ki Mog bagir banoti hóbor ókkol social media mazé aní noduñronnán behétor. Kiyá ziyánor niki duñron uón, ziyán añáralla faida óibo. Noduñron uán, ziyán añáralla nuksani óibo. Endilla fottí din tuli onoráre hoiyí de no yar agottú. Hétolla mor báiyain naraz noóiba, onoráttu maf sai, mazorot, endilla goloti nogoijjó. Yían duniyair nozoror mazé yó añárar ARSA r uore de asé ekkán dak foribó, endilla de asé añárar ARSA r uore de asé elzam lagai Mog bagiye de asé hoibó de ki tuáñrar ARSA ye añárar pablik maijjé, endilla hoiyóre tuáñrar Ruáingga yó de hoiyé. ARSA ye funzeng daháiye buli hoiyóre, te hoiyóre añárar pablik maille mor báiyain, añára untú WhatsApp group or kuna sibi dóri hono hál gorí faijjum né, hono añárar maa boinain basai faijjum né. Ítarattú policy óite, siyasi óite, fottí level or manúic beggún ítarattú asé. Moidanor mazé asé, baáre asé, bútore asé. Te añára hodún ki? E ki nam hoóde, dán fúçar mazé, fáça mac matá fán, mani gurúfor mazé óiya noóiya behazor hotá hoór táide manúic. Toi hás gorí onorá kabel báiyain, endilla goloti ókkol nogoijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endilla larái noóibar age óite Mondur mazé pablik ókkol, civilian ókkol, Mog bagir zulum ottacari iínor duara honikka de asé tái nofaré, ikká uikká dái dáiyore de asé luwai luwai táker, endilla hoiyóre military aró cúndor gorí lamba gorí leikké. Bad baki onorá buzí faro, goloti endilla nogoríba buli acá gorom. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorom de tamam social media t asó de báiyain ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja October 7 tarík 2024. Yián to ekkán Voice of Arkan or mazé, page ibár mazé Facebook ot news uçí aiccé. Yián hár ekzon añára sharing gorí, taki Mog bagi terrorist asé de íbaye Ruáinggare kidnap goródde no háillaga. Bangladecór doijjar mazé, border or mazé, tinnúa zaillare Bangladecitta dóriyoré logiyé goi, Sekkem or mazé logiyé goi dóriya. Tóile lamba hoóñtto hoór yián, añára yó Ruáingga ókkolé Bangladecór pablik ókkolóre duk mehénnot gorí hádde ítararé Mog bagi ókkolé zulúm goré dé, iín ó añára duniyair muúntu tulí dóri Ruáingga ókkolé. Yián buzónot aibólla hámaká yián añáráttu share gorá foribó, like goró, comment goró, bála óibo.